Oras madita salutna. Adorang sota mulai parminggota. Di acara nomor 10 dung sipul panorangion merendema maranata. Atong dihamu amanami inanami tapa hohom marohata tapa sada marohata lama muci tuhata marhite eden nomor 385. Joho Jesus rosude hamun alojai Utogu dohamu Tuhan sonangani Hamu sude pamanati hamu niarahonai alikoni Pako Tuhani sonang mirohai sonang mirohai sonang mirohai mileho Yesusi sai bege dosado nang satu Yesus roh atong suatu tarabato marlo joma tu Yesus roh sagolo pakokop nai malua horisi sonang mirohai sonang mirohai dileho Yesusi Tiuna salputik kimi tudia namaho Aitiki parasiani sodiar kahonho Sotumitoy sorrohani jojoni Yesus Tuhani masuhi maadiani nasia Tuhani sonang mirohai sonang mirohai sonang mirohai dileho Yesusi Marhiti-hiti guarni de bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di parbadia na tumapalangit dot tanon. Amen. Di horhon haporsohon nami na satokin jalan ido hasangapon na sumurong na lumubi hamulyaon na saliding-leleng na tuhami. Hami akan na so tumailihon akan na tarida, akan na tumailihon akan na so tarida, ay namartikido anggo akan na tarida, alay na salililing na do akan na so tarida. Haleluya. Ali Tuhan di bata, asima roham di hami. Aidang terbain hami mabahen manangaha molosoho dongan nami. Di baheni
Salehon madihami roho haban wagijang, asa tahu hami manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni dibata, imana tersurat di 1 Korintus 15 ayat 50. Ope hamu akadongaku na hinaholongan, marsihohot jala somu bauba mahamu, jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulau ni Tuhani, ay di boto hamudo, dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Atong rap mangidugugo may ita siya debata lau mangulahon patiknay. Ali debata saya pargugui mahami mangulahon no bartu patikmi. Amin. Doa di
Patopo timado sa tanagodangi itu adopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sisa masudi dosa nami. Adang adong nahu pangasaw kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaw kami tu jolong. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga di bata taringot Tuhan sesaun ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahihuau marhite-hite sian akka dosam. Jalanunga dilojai huau marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalesei akka pangalosim. Ala ni hadiri oku. Jaladang behu pengotingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Tuto dimi Tuhan, uleho diriko, sadong madirajai, sadong pamatako, ibana hutang ihon, say sakang itong ihon, tungolu parto diyon, manahan di ujian, oto di parbadiai, sayo marajaki. Ale de bataki si tolu sadai bongo dirohaki parbadi ai mai sayo malamu tada gogo kula pagada manaku malu maun manio paduaun ni ama anak doni nadong pujioni. Hata ni debata turpuk ni mengguta sadarion. Imana tersurat di poda saplonom. Mamuka sian ayat saplonom sahat rodi ayat 20. Tajahama marsika sorin. Aduldo dumenggan mangomo hapistaran asa sere. Jalatagonado mangomo roha hapatason asa perak. Dalan ni halak partigor mandaudo siyan ajahaton, marhamaul hasana sa diri do manangise na maramoti dalan.
Matua ginjang ni roha do patu jolo ni haje polon. Jala hati bodiri patu jolo hati gangon. Tagano dosere markodi rapdo ala nadagol. Asa marbagi tabat-taban rapdoho na juga. Manangise na maratatehon hata ni dibata, jupangan na denggan. Jala halak na marhapu satu jahuba maruli tua. Di sido anggo sahatna. Martua do akana tumangihon hata ni dibata, jala nau peopsa. Amin.
hatidakon mahaporsyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibiyon, rap mahita madok. Aw porsya di debata jahuba, ido ama pargugu na sa tudusan na tumapalangit do tano. Aw porsya di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sa saday, iman na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di perbadia andorak sohabubuhat. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilak na tua tuban waturu dung ditanom na mulak bangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siya mendebata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugu tu tanon manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsia ditod di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatau panyala Kristen akan na badia, dohok dia sani dosa, dohok dihatai na madok, na mangulu sugu daging halak dong mate, dohok dia ngoluan na sora suda. Amin. Tikting di minggu pasapulu siahon dung Trinitatis tanggal 23 Oktober 2022. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pasapulu siahon dung Trinitatis dohot tema menaon naporsuk songon sihuton Kristus. Bagion na paduahon namar bagas. Nunga majalo pasu-pasu perbagason ima Simon Andres Hindleden ruas nihuria Fixel Belfis Stockholm Swedia dohot Caroline boru silalahi boru ni amatta tahi mangatur silalahi tubun inatta junior boru marpaung ruas niha KBP Depok Sada nir 713 Nasian Uik Bethlehem. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 15 Oktober 2022 maringanan di Ulrikdals Kavel Stockholm Swedia. Napatuluhon ruas nataba Mamukka sadarion Minggu 23 Oktober 2022 gabe ruas niha KBP Depok Sadama keluarga parjolo Amatta Friends Panangian Siaturi Inata Juliana Boru Simamora Inganan Nasida Cluster Grand Blok B2 Limo Tanah Baru Depok NIR 1978 Uik Judea Nasida Rosian HKBP Resort Tegal Rejo Napaduahon Amatta Joni Septian Sihombing Inata Novelia Boru Napitupulu Inganan Nasida Ferum Permata 2 dan Gria Salaras Blok D7 Jalan Garuda 2 RT 02 RW 7 Pasir Putih Sawangan Depok NIR Sadasia 7 Sia Uik 10 Sada Manang Jeriko Nasida Rosian HKBP Resort Silau Mauraja Pinangido Turuas Nai Baru Asa Jongjong Ma Dinganana Malatema Hudul Mahamu bagian na papaton ruas napida Mamukka sadarion Minggu 23 Oktober 2022 Pida Haruason Sian HKBP Depok Sada Ima Inata Nyonya Pakpahan Tiamsa Boru Simamora NIR 5 Onopsia Sian Uik 5 Manang Kelompok Jordan Nasida Pida Tu HKBP Pargodungan Dolok Sanggul bagian na palimahon
pangebation ni Huria. Naparjolo, di hari sadarion Minggu 23 Oktober 2022, borhaddo punguan ina Esther ni Huriata, mangebati Huria HKBP Petukangan, Distrik DKI Jakarta, na niuluhon ni Amata, Pendeta Jackson Sirait, STH, dohot paniroy ni seksi Parupuan. Napaduahon, di hari Minggu 30 Oktober 2022, Nanaingro, punguan Kor Ama Nasian HKBP Jatinegara, ro manopot Huriata laho patubegehon edde puji-pujian di parmingguon arian pukul 10 WIB. Paunopon sumbangan. Di jalo Huriata do sumbangan ima, sada unit laptop sipakeon ni sekolah minggu pos pelayanan Arko, sian keluarga de Silitonga Boru si Tumorang, perhalado pasahaton mauliate. Bagian napapituhon pertanyaan perhalado dohot keluarga. Di hari Senin 24 Oktober 2022 pukul 10 siawib, patupaun nado pertanyaan perhalado dohot keluarga maringanan di gerejaon. Napawaluhon pelean 2A manang kantong patuluhon, dohot pelean 2B manang kantong paupaton. Di hari sadarion Minggu 23 Oktober 2022, duksipul jamita, papungu pelean dohita marhite kantong patuluhon, ima tu badan penyelenggara pendidikan HKBP dohot kantong paupaton, manupahi ulaon pahebakon pakobasion ni Huriata di pos pelayanan Arko. Bagian napasiahon, Sinode Godang HKBP tanggal 24 sahat ro di tanggal 27 Oktober 2022. Mamuka tanggal 24 sahat ro di tanggal 27 Oktober 2022, patupaun nado Sinode Godang HKBP laho mengarang-rangi amandemen keempat aturan peraturan HKBP tahun 2022 dohot sentralisasi keuangan HKBP maringanan di si Poholon Tarutung, Tapanuli Utara. Borhaddo uluan ni Huriata HKBP Depok 1, Pendeta Jackson Sirait STH, rap dohot utusan Sinode Godang Situa JP Siregar madohoti Sinode Godangi. Nagabe pelaksana tugas ni uluan ima amata Pendeta BP Sihombing STH. Rap mahita mananyakon asaboy mardalan sinodei dohot denggan makorhon hamajion ni Huriata jala gabe sangap di goar ni Tuhata. Bagian napa 10-hon. Penutupan pertanyaan UIK tahun 2022. A. Di hari Kamis tanggal 10 November 2022 pukul 10.30 patupaun Huriata do ibadah penutupan pertanyaan UIK dohot malam memento mori laho manomunomu minggu ujuk tahun parhuriaon maringanan di gereja. Marhition Huriata manggokon jala majo ganupungan kor ni Huriata dohot makobasi pertanyaan marhite napa tu begehon edde puji-pujian. B. Pinangido tu keluarga ni ruasta naung jumolo marujung ngolu dung ujung tahun parhuriaon November 2020 sada sahat tu November 2022. Pasahaton foto nasida marhite situa UIK pertanyaan nabe. Napa 10 sadahon malam nada dan dana pos pelayanan Arko HKBP Depok Sada. Di hari Sabtu 5 November 2022 patupaun nado malam nada dan dana pos pelayanan Arko HKBP Depok Sada maringanan di gedung Toba Mal DTC Sawangan Depok. Masuk pukul 10 pitu WIB marhiteon pindangido tugan ruas asaro madohoti huhut manupahi ulauni. Duksipul tikting
tapai hutihut ma panorangion na pinasahat ni utusan panitia. Na pasal 10 hon, susunan panitia Natal tahun 2022, dohot tahun baru 2020 tolu HKBP Depok Sada. Nunga dipabakit huriata panitia Natal tahun 2022 dohot tahun baru 2020 tolu HKBP Depok Sada. Susunan panitia taidia ma di warta cetak manang warta digital di halaman 14 dohot 15 dohot hatoranganna. Sada kepanitiaan di permingguan tahun baru 1 Januari 2020 tolu ima sude calon situa. 2. Narahubung Pospel Arko tersurat C. Calon situa Daniel Panggabean sasitongnya calon situa Hasan Lubban Gaul. Napatuluhon bendahara dohot seksi sekolah minggu tersurat C. Calon situa Lia Natalia Boru Situmeang sasitongnya calon situa Lia Natalina Tridawati Boru Situmeang. Marhite tiktingon masusunan kepanitiaan Natal dohot tau baru HKBP Depok Sada Hupature Hami. Pasal pultoluhon barang na tertading. Nah di hari Minggu tanggal 16 Oktober 2022 di permingguan pukul 10 botari tertading dosada jam tangan turuas nahagoan jam tangani asa dihubungi ma sekretaris ni huriata. Tikting na sorjinahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemat elektronik na pinarade ni huriata marhite wik tabe. Songonima tikting masa di huriata di bagasan minggon sai di pasu-pasu hatta mai tau sangap di guarna. Sanari pasahat taimah tu panitia malam dana dan dana Pospel Arko laho maba tahaton panorangion. Shalom. Horas madihita salut na amanginang. Suang songoninang yan akon nami sekolah minggu. Amang inang, jongjok kami di son, songon perwakilan ni panitia pengadaan lahan di namar sakap huriata pajongjok ko sada bagas joro ni tuhatta di wilayah Sawangan Depok. Ideon muncul atas pemikiran ni amang Padita Ka Purbanahinan sebagai uluan di akhir tahun 2010. Mengingat kehadiran jemaat Manang Ruas yang semakin hari semakin bertambah di HKBP Depok Sada. Lahan untuk parkir sudah tidak dapat menampung jumlah kendaraan yang ada. Fatuluhon jangkauan ruas dari Sawangan atau Jericho dan kelompok Getsemani untuk beribadah ke Depok 1 cukup jauh. Sehingga atas inisiasi ni Amang Padita Ka Purbanahinan, dohot inang evangelis hot nida boru nenggolan, situa JP Siregar, situa M Sitinjak, dohot situa P Manalu, bekerja sama dengan Ikatan Kerukunan Umat Beragama yang ada di Arko. Dilaksanakanlah ibadah perdana di Komplek Perumahan Arko, tepatnya tanggal 12 Maret 2010 itu. Setelah pendeta Kapurba almarhum Purna Bakti, diuduti ma do pendeta Nixon Simanjuta Parasesta Sonari, membentuk penyusunan panitia pengadaan lahan untuk HKBP di daerah Sawangan. Sahatu tikion amang inang, mardalan jada bekerja do panitia dengan usaha mengumpulkan dana. Marhite penggalangan dana do malam puji-pujian naung diulahon.
suang songinang bajar penjualan makanan dan minuman. Perlu pawotonon nami, songon ruas na beribadah di Poskel Arko Tikion, ima kisaran antara 20 sampai 120 jiwa. Rosian kelompok Laodikia, kelompok Bethlehem, dan kelompok Jericho. Kehadiran sekolah minggu berkisar antara 40 sahatu 60 danak. Di bahini husungguli hami ma rohamu amang inang, songon inang yang konami na po sa bulong, asa sadaro hatta manupahi ulaw nadinggan na dipasa tuhatta tuhita. Panitia dan uluan ni Huratya Pandita Jackson Sirait bersama-sama doho akaparhalado na adong di Pospel Arko nga mamereng lahan di daerah Pasir Putih, luas tanah lebih kurang 2.500 meter persegi. Harga per meter 1,6 juta. Nang terpapungu ni Huriatta hepeng sa Pitikyon 1,1 M dope. Memang gumudang dope hurangna sian nang terpapungu. Di bahini masih rupa kita amang inang ruas ni tuhatta pasauton saka na dinggani. Hatanya pungta si jolo-jolo tubuh, tapak na do tajomna, rim ni tahi do guguna. Molo sadahita di mewujudkan keinginan jalan margugu do hita amanginang di pargugui Tuhani, asabu itu tu lasrohatta saluhutna. Sian podiumon kota kami mahamu untuk malam puji-pujian di Hall Toba tanggal 5 November 2022 jam 5 sore. Nanaing sidohonon namin di si molo sorope hamu amang inang. Di luar adong do tertera nomor rekening 10.000 manang 20.000 penaboy terbaik kita. Las dorohan itu hatta. Jala tahalas somai songo sada las niroha dihita manulupi disudia ka ulaw nadingan. Songo nima hatorangan nabuhi ko pa sa tami margugu mahita amang inang horas madihita sa luhut na. Shalom, saudara yang terkasih, amang, inang, anak kami na Poso Bulung, remaja dan sekolah minggu. Kami mewakili Parhalado Pospel Arko HKPP Depok 1 sangat berharap dukungan dari semua jemaat untuk berpartisipasi dalam dukungan dana dan doa dan mengundang amang, inang, dan anak-anak kami untuk menghadiri acara tersebut pada tanggal 5 November 2022 bertempat di gedung DTC Mall Depok Sawangan. Mari kita berikan sebagian berkat yang sudah kita terima demi kemuliaan nama Tuhan. Horas Madihita Sudiamang. Horas, shalom kepada seluruh amang inang dan saudara-saudari yang kami kasihi Jemaat HKBP Depok 1. Atas nama Pendeta Paulus Simamora, saya mengundang kita untuk semua untuk boleh menghadiri dan untuk boleh mendukung, mengapresiasi dan bersatu padu di dalam acara Malam Nada dan Dana Pospel Arko yang akan kita laksanakan pada hari Sabtu 5 November 2022 bertempat di Gedung Toba Mall DTC. Besar harapan kami, kita bersama-sama mewujud nyatakan adanya lahan bagi
Pospel Arko di daerah Sawangan sana. Karena itu sebagai umat yang percaya, mari sama-sama melangkahkan kaki, sama-sama memberikan topangan, dan bersama-sama di dalam kasih Kristus untuk bertolong-tolongan demi terciptanya pembelian lahan bagi Pospel Arko HKBP Depok 1. Atas dukungan, atas dana dan persembahan yang saudara-saudari berikan, kami ucapkan banyak terima kasih, dan Tuhan senantiasa menyertai dan memberkati kita. Shalom. Marhitede nomor 287, Laos Disonma Tapapungu Peleata.
Dameni di batana sumurung sian salugu naroham. Ima na mga ramoti ati-ati doh pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhuna. Dihamuna do nga sahapor siyaon di bagasan Jesus Kristus. Barita na uli nagabihatan di bata di minggu ta sadarion minggu pasa pulisyakon. Dung Trinitatis natar surat. Di surat ni Apostel Paulus tu si Timoteus. 2 Timoteus bidu 2 ayat 1 ayat 10 tolu. Tangi hok kamu ma hatani debata. Tau mana porsuki humokop Kristus. Ope ale anaha margugu maho marhite-hite ansini rohani Kristus Jesus. Jadi nabi negem sian aku diadopan ni torop siti dangi. Ima pasahat Tuhana haposan akan tahu mengajari na asing. Gabedongan manaun haporsu mahom. Songon parangan nadenggan di Kristus Jesus. Dang olo alit parporang tu aka ulau padaraman. Asa halomuan ibana dinamar suru ibana. Nang namar siya dupe dang dipertupali iya sotigor paraloan nai. Iko siula haumai jumolo taruli di parwena. Atu sinahuroki. Ay lehono ni Tuhanido tuho roha mangarti salugu nain. Paingot-ingot ma Jesus Kristus nang dipangolu sian akan amate. Na sian pinopar ni si Daud. Hobar tu naku barita kuning. Alani ido aku manaw na porsuk. Pola tarate songan siulaha jahaton. Alay dang tarate anggo hata ni di bata. Di bahini benge dorohaku manaon salugu nai. Alaniyak kana tarpildit. Asa dohot na sida taruli di haluaw na di bagasan Kristus Jesus. Dohot di hasangapon sa liling-liling nain. Hapo saddo hataon. Anggo dongan na duhita tuhamatean. Dongan na manang tuhangoluan. Anggo benget tita manaon. Rak mangarajai mahita sugut. Molo maswadahu kita. Dohot maibana maswadahu kita. So hapo sa pehita. Tong do haposan anggo ibana. Aidang tarswadahu sa dirina. Imam. Sahakna. Dihamuna donga sahapor siaon di bagasan Jesus Kristus. Mamuka taboto marroha. Sahat tu sadarion, sahat tu nama tua hita. Sai torusdo tahilala ngolu taon. Sai hira na ujian. Boy hita ro ujiani manaon hamaolon. Tong alani na taula ko nadinggan. Alay laos didok si Paulus ma. Tuhala Kristen ditikki natarate iwana di bagasan pencara. Si taonon na dedopan di ibana dido ibana may. Ima asa komarsitao no maho
Holan alani Kristus. Unang mamarsitaonon alani pangalaho na kurang denggan. Marsitaono do bintang duai alani pangalahona na kurang denggan. Jalan marhito dia makadonga sahapor siyaw nang dohonon ni si Paulus do tu si Timoteus nang tuhita pe gabe songon sada apul-apul. Sada imana kay nga ni habal kaon hamonangan alas tum suadong do jolma na tinoppa ni debata di portibiom. Nasohya menghadapi hapor suhon. Sekalipun manusia itu menginginkan dirinya dalam zona nyaman, tetapi tusadong do nasohya menghadapi penderitaan. Alai suderu tolmai, udah benar akai mamuk kata boto marroha. Suderu hitahya mengalami penderitaan, mengalami kesulitan-kesulitan, mungkin juga krisis-krisis yang multidimensi di bagasan ngulu taon. Hopartu sino dia makadonga sahapor siyaw didok akapan debisu dosa sitong na. Ia ngolu ni jolmai na mga dopi hamauloni di gobarhoni mana do adong tolu karakter manusia yang bisa taida ditikiro hamauloni tu jolmai di gobarhon akapan debisu do hamauloni seperti penderitaan adalah songon na dilala, diloppa, songon serena ditutung, songon na dipamasuk imat tuaik na mohop, tu api na marjilam-jilam untuk menguji fit and proper test lahomarnida apakah layak dia sebagai manusia, apakah layak dia sebagai anak Tuhan. Ido benedok lakangani hapor suhoni sada lahom mentes menguji ngolu ni jolmeng. Dido padibisu maadong na parjolo dipamasuk manina tolor tubagasan aik na mohop. Dia makadong sahapor siyan ahado na terjadi ketika telur dimasukkan ke air panas. Dia makadamang ahado akaama majo molo tolor dipamasuk tu aik na mohop. Ahado na terjadi kamang do taminang. Iya, masak tolori. Sian tolor na hato pia pecah. Alai nong dipamasuk tu bagasan aik na mohopi akan terjadi perubahan. Perubahan apa? Imana kayu menjadi keras. Gabe kuat. Gabe boy imana kayu ngani. Boy mangalempar dongan. Manang mangalempar manuk pebubeno. Ala nunga keras. Jalan apa dua horina adong musena terjadi. Bahwa di paingok muse ima songon wortel. Molo dipamasuk wortel. Tu bagasan aik namo ahna terjadi apa kenang. Iya, mulia tema lembek. Sian nakaras nakaingani nabui mangalo tak danak alai hola dipamasuk tu. Aik namo hobi itur berubah do gabetor lebek nama hola tiniuk pe olo terponggol. Baru napatuluhon. On khusus tu naposo bulung mau. Jika kopi dimasukkan ke air panas, apa yang terjadi? Ahana terjadi, naposo bulung. Hah? Iya, yang terjadi ketika dimasukkan ke air panas, namo kopi itu keluar do wangi. Wah, baik to joko coko coba kopi songona. Angur kopi bisa sidik kalang dorai. Torninda rupane. Dia makadongan sahapor siyaw dina tolu nakaningani. Laos disido sikap ni jolmai berengota. Nah dia kita. Apakah kita seperti waktu telur atau wortel atau
kopi. Lapatan na hola rosi taononing. Ido benda gudang molo. Diruas diuria molo kunjunga piba marcerita. Bahasa kiaro hamu amang merminggu be. Songon na soringgas hamu amang pertanyaan be. Songon na so mituk nama kurtaon. Na 2 bulan 3 bulan udah kya mengulu koron. Molo dengar rupani. Tor di babua bedo. Lungun nirohana do hatsi nirohana do nang imana kaningani. Hamaolon nan dia dopi. Itor di babua do sude. Alai anggohana iman akangani seperti itulah bahwa berubah seperti iman akangani seperti wortel nang karasian nang burjuhinan. Alai bui du gai bedang roh nang burjuhian mangale pilihan nang burjuhian roh pertangyangan alai hola roh otik sitaono tu ibana hola roh otik paru kilon. Dan muncul be tu gereja alasan maila alasan maol alasan meragam. Alai molo hana naum songo kopi nakaingani ketika dimasukkan ia ke dalam penderitaan. Alai berubah menjadi harum. Amin. Iko songo nido molo tung rope si taunoni. Tung rope napa iti rope hamatiani. Ido benau saya marjami tarau tu hamatian. Diamu amang haminang mabirawe mate. Itu hiara rong murus ruas tuau. Apa pajago-jago depan di tahun. Tok subabir di namatin. Nah huro unang be mabir be mate. Na tabu mate. Dan arong be hapor suhon. Dan arong be mengalami penderitaan. Tidak lagi masuk di dalam penderitaan. Ale sutungga betor mangido mate hita daw. Alai neng dohonokku. Jangan karena penderitaan. Jangan karena kesulitan. Gabe maol mangulu hita tu sakap niri batang. Alanido di bohali si Paulus mam. Di bagasa 30 tahun si Timoteus. Di bohali imana songon naposo ni debata asa totong marsi hohot huut marbisuk jala totong ibana marbarita nauli semangat unang be mabiar ibana jala unang marpangusadean ibana tu pikiran. Menarik situ tudo 30 tahun amang do taminang. Dia may pabohalion ni si Paulusing. Taida mam. Di ayat tulu satu ayat onomi. Pabohalion na barjolo di leo si Paulus ima lako margogoyon si Timoteus di gobarho ni madaro mangadopi hapor sukoni. Dido iba nama di ayat tului. Gabe songon nama naun hapor sukom mau. Songon parangan na denggan di Kristus. Di parhatudus maima songon tuhalak tentara. Tuhalak prajurit parangan. Buhado harwa parangani. Iya parangan na inakinituson ima halak nahibul tu paretani pimpinan. Ida molo tetara rupani nang prajurit jauh lebih berharga, jauh lebih iman akaningani di bagasan nguluna prinsip ni tetara kangani terhadap perintah. Umargado paretai sia dirina sadiri. Umargado paretai sian ima nakalana asing. Itu hebat ni prajurit. Prajurit itu adalah luar biasa tentang keteladanan terhadap perintah. Daku bawa rupani adong di sotetara. Ale dapola taruh rupani polisi. Mula polisi nong gabe. Asyik no. Kusuruh kutembak bukan membunuh nong gabe data bu. Nanain dohono ta ima na kainga salah satu digobarkon si Paulus do ima mangadopi songon prajurit dinamangoloi hatani di bata. Hiaro di sada di Jepang sada ima tentara halak Kristen. Saya dibereng atasan nama ala holan ibana do di sude aka tentara na adong di sini na maragama Kristen. Jala saya disengaja dengan itu mabay parekelan mentertawai Tuhan nai terlumobi ma pimpinan. Di sada tiki baris berbaris. Nang diejek jalan nang di parekele-keli akka dengan tentara ma ibana secara khusus pimpinan.
Dung di jo ma prajurit to. Dung di jo di barisani diperintahkan perintah dilaksanakan mana? Disuruh lama buan mobil siam markas tu lapangan baris berbaris. Dungi itor hata siap doto, siap komandan, tugas dilaksanakan. Itor laudo ima tentara prajurit si Kristeno. Diberi gimana ma itor ini gudangi memang arung mobil. Dungi itor dibuat di mana? Sahama tu lapangani. Usaha tu lapangani tu rumah tentara prajurit Kristenon. Alai angwa kadongan nei sudena do panglima nei. Saya Roma iluna, saya tangis. Tangis ma. Sudi tentara dan terharu. Gimana bibing? Bahasa na yang katangis na yang katetarong. Akadong akon narohana. Dungi dido atasan nei matibana. Saya yakin dan percaya kepada Tuhanmu. Tuhanmu itu tidak mau mempermalukanmu. Walaupun saya sengaja mempermalukanmu. Tetapi Tuhanmu tidak mau mempermalukan dirimu. Bahwa mobil ini sebenarnya tidak ada mesinnya. Kayak kamu mah. Dah adong mesinnya lebui merdalan. Tapi tujuan sebenarnya tujuan pimpinannya hanya untuk mempermalukan. Tetapi Tuhan Yesus, bahwa Tuhan yang kita percayain tidak bisa dipermalukan. Amin. Nah pada hon di ayat 5 di ayat 5 di patol khas imam di kobar kodo di parhatudos di ayat 5 nang namarsyadu pe dang di pertupali ia so tigor para loanay. Di patudos do ima tu sahalak na marsyadu manang olahragawan na madapot tupal manang hadiah nataruli ditupal doho di hadiah. Bohado halak ima na kay seorang atletis, seorang olahragawan, seorang ima na tadok rukani di bagasan turpu tahun halak naolo olahraga na kay asama dapot hadiah do tupal. Tentu ikon rajin, tentu ikon disiplin, tentu ikon dioloi aturan. Asa orang bah, asa orang terjadi diskualifikasi. Biru dah, una songon bangsota asal merbula, ang irido. Adang boleh dited dampak na do. Apalagi di bola pasugit. Biarlah bola bisa jebol, tapi kakinya jangan sampai selamat. Ayo mulu na juli, lapatan na nangiri karakter Indonesia dalam hal olahragawan. Tusarong do, lapatan na disiplin na. Kurang disiplin dan kurang iman. Habe didok si Paulus do, digo barho do songon parsiaduon, songon orang atletis olahragawan. Lapatan na di si ima, na mangoloi, na hobar asa tuntakas. Las rohana, tidak jo Eropai, begak nei nama olahraga. Olahraga apapun, karena yang pertama adalah ima dia akan marsyadu, dan olahragawan merubah ima ikon disiplin mental nado. Hidup benda hital Indonesia, hampir do iba songotiki mahasiswa sahat tu 2 orang iba, bah orang nama tu bola satu pagi, orang nama uruk ina tu. Ala orang nama tu bola. Aina tahu berengo bola luar negeri. Angginui setor pinamate dui. Angirido. Alai molo Eropa, apalagi main Piala Champion rupani. Tor bagi pe torus to tinotoni sampai hamur inatong. Ima, hola matu bola maho, hola matu bola. Seringo tobiau do sadariope, seringo tobe hari pernikahan ta sampai nina. Ahingo do tanggal 3 di tanggal monang ni Liverpool mangano Real Madrid ni kurubani. Tromangamu ibana, orang alani bulai rupani. Nanain dohonota, ima alani bagat ni parohan disiplin olahragawan yang ada di luar negeri di Eropa sampai kita tertidur pun sampai kita bagi pe datoton lasrohat namangida. Alania ala disiplin, ala denggan, ala luar biasa nampai tujang pakna dangono mangamu. Ang Indonesia kolat dijongkor pe matana, bah ayo lo di TV bah. Lapatan nasi tirota do karakter ni olahragawan orang Eropa.
Tidak mau terpancing emosionalnya. Alani didok si Paulus be sotong terpancing. Jangan. Alai songon nomor siadu ba unang terpancing kolan si tauron, unang terpancing kolan persoalan. Ketika ada pun persoalan dimanapun jangan mau terpancing. Alai ikut kemenangan itu berengota tupal asa taruli. Jangan pernah supaya tidak didiskualifikasi. Unang songon di Surabaya na tarsadei. Nangiriakan berkau maju perbulai. Saat sonari gabi perkara na mengerikan sampai mati 17 orang. Holan alani pangalaho niakan namar siadu pangalaho olahragawan yang belum teruji. Bahamate yang mau ujungna. Alanima didok si Paulus do go baranon ikon songon olahragawan na teruji do. Dia molo songoni si Pak Tatong babagak do olahraga pe di gereja tahun bagak mei dohot akka pertandingan di negara kita ini pasti menjadi bagus. Nah patuluhon dia makadong sahapor siam di aya onom. Di aya onomi didok ikon siulahaumei jumolo taruli di Parbuena. Di patudos si Paulus maima tuhana pangula na menikmati hasil na niulana. Bohado halak pangulai nunut sabar benget ibana jana saya diula paima roh hasilna. Bahkan dia rawat, dia urus songon pangulai supaya hasilnya apa yang dia tanam supaya dapat berbuah yang baik. Itu benedok halat Cina rupani, filosofi orang Cina luar biasa. Jika kamu menginginkan hasil 3 bulan, tanamlah jagung. Jika kamu menginginkan hasil 20 tahun, tanamlah iya jati. Jika kamu menginginkan kehidupan yang kekal, tanamlah kesetiaan. Molo nang gabe sati taruli ditupal di Parbuena sudah mah ita halak na setia amen. Baik do ai setia ita marhalet balas rohani halet tai. Molo setia ita tulibata bah kita akan mendapat tupal alai hola goyang holan na merdua roha borak dui. Ai ngai ha songoni dongaku. Donga dora ida ke mana? Tiki donga dorupani. Ido si Joko Kuara. Ido apa di suku si Ronald mah. Ronald, iya. Kau kenal enggak? Tahu kau enggak? Apa? Thomas Alva Edison siapa? Kau tahu ini mana? Makanya kau sekolah. Gak bisa bagaimana tuh? Baru syukur mana mesti? Kau kenal enggak? Siapa? Orang terkaya di dunia? Enggak. Ini mah. Alenga stres be si Joko Om. Toroma si Joko Om. Ronald, kenapa? Kenal enggak si Juan? Enggak. Makanya itu adalah selingkuhan pacarmu. Makanya kamu jangan hanya sekolah terus ini mana. Nanahin doonok kurupani dita. Asa totong taingot di bagasan nguluton. Setialah sampai akhir. Amin. Ido halak na tayo dakengan. Alanita jahama Jesaya 40 ayat 31. Jesaya 40 ayat 31. Ujahau mari ita Jesaya 40 ayat 31. Alai akan namar hapo satu Jehova maruli haguguun mardapot-dapot. Gabi marhabong nilali lako manaik. Marlujongi na sida dang ululuja. Madalay na sida dang olomadate. Ima kata kunci di hita. Hapor suhoni di perhatulus mahita. Didok si Jesaya mengadupi songon lali. Ia lali na nidok na di bagasat 30 tahun. Molo lali holan nang martubur habong ni anak nai. Itor disuruh sari doi. Sarang nai itor disuruh sari doi. Bakap itor dibuat doi habang. Itor dibuat di tibo dungi di palua. Molo di palua tong musay dangolo. Habang
Dangolo menggerakkan sayapnya. Molo neng tobom uluni anak nai tu batu. Itu hatok dengan kecepatan yang terbang. Sap lau manakup anak nai. Jalan paroh kamu malali. Sesongoni memang anaknya sering-sering jatuh dan tidak mau bergerak. Alai ditikir yang taratuk ulunai neng asa nang mati. Itu hatok do iduk neng menangkap. Idu bayi neduk si saya. Alai laos di paingu imana do songon lali. Itor hana imana keng nai bon nai. Itor iduk nai itor hatok do anak nai. Bakal lem tibo ibana lem tibo ima saya nai. Dung digijang imana. Tidak perlu lagi sayapnya nak yang menggoyang-goyang. Cukup dia hanya berayun-ayun. Cukup dia hanya hidup begitu tenang. Ala nunga semakin ia tinggi sampai ia menembus angin yang besar. Dan di atas hidupnya semakin enak. Lem gudang hapor suhon. Lem gudang hamaulo taropi. Semakin kita akan semakin enak dan semakin teruji. Amin. Lem pepe, lem songo dia pe hamaulo taropi. Ketika kita semakin teruji. Lam disiru hita dipakai di bata gabe anak halomoan di ibana. Amin. Martanya mahita. Mulia madiho ale Tuhan di bata di pengoto kami marhiti hatam nabadiyai. Asa songon si Timoteus mahami Tuhan nampe poso ibana. Nampe Tuhan hatam nabadina madok ikom manao na porsuk akasito Jesus. Idu tutu ale Tuhan saat tu dikion. Dinaung roh barita nauli semamuka siapa pada narubi pada baru satu tiket Tuhan gudang do akahapor suon nanya do panya kanapor siai alai naing ma Tuhan gabi benget tami naing ma Tuhan gabi tau kami songo katam nama dok tu si Paulus di Roma 5 ayat tuli Tuhan ita halason do hapor suon ai di horhon hapor suhonido benget ni rohan. Jala bengit ni rohe Tuhan makorhon hatauon. Jala sanido Tuhan lampatarma ngolu nami tulia portibion gawe majalo tuppal asataruli hami. Mau lebih Tuhan digobar hoko hami Tuhan songon parangan songon namarsiadu songon namangula hauma alai los ido Tuhan si jalon nami tuppal nasiakoi ima molo burju hami benget setia hami mangutoko sahat rodi ujung nam. Unang terganggu hapor siya nami Tuhan. Molo robe akka hamauloni. Unang terganggu ngulu nami. Molo pe ikun adupan nami Tuhan. Meragam Tuhan silang nahuadupi kami. Alay songon halak kristek kami. Unang murah-murah Tuhan digosa-gosa. Unang murah kami Tuhan malala. Unang songon na malala kami alani ay namohopi. Alani sitaononi. Alay buhay mahami lam uli Tuhan di adopam. Pasu-pasu ma Tuhan pakobasion di tonga-tonga ni huriamom. Secara khusus Tuhan lasrohanami. Dinaung takas Tuhan. Naposom majalo pasu-pasu. Parbaganson ima Simon Anders Hindeliden. Dohot Caroline boru silalahi. Nama jalo pasu-pasuon parbogason di Swedia. Huma Tuhan nama sumasu pardonga sarepeon nasida. Nang Tuhan lasrohanami. Nang gabita barus ni huriam. Amanami pris panangian seturi inang boru simamora. Songoni inang naposom amanami judi si hombing inang boru na pitupulu. Pasu-pasu ma Tuhan nasida gabi ruas na burju di huriamom. Nang ruas nang pida Tuhan sian ruas namion nyonya papahan boru simamora. Homa Tuhan nama dongane nasida di huriane baru. Nang disakap ni ima Tuhan kunjungan gereja sian pungan ina Esther ni huriam tu HKBP petukangan homa Tuhan nama sumasu parsauran nasida di HKBP tukangan nang songoni di minggu naro punguan kor ama GMC HKBP Jatinegara narap di rotu huriamon homa Tuhan nama sumasu nang nama ngalehom imali Tuhan sumbangan berupa laptop tu pakobasion sekolah minggu di pos Arko amanami keluarga Sritonga boru situ morang pasu-pasu ma Tuhan keluarga ing. Nangali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di Sinode Godang Napinatuban di Huriam HKBP di tanggal 24 sa tanggal 27 Oktober 2022. Nabor hak dona posom uluan nami rakdo amanami situa JP Siregar lau madohoti Sinode Godang itu Tuhan. Pasu-pasu ma Sinode Tuhan. Senama muka saat tu nama ngujungi. Pasu-pasu eporus nami nang songoni di sudi pimpinan nami na limai. Ang giat mali Tuhan debatam di bakasan
sino de gudangi terputuskan diakka na muli program ni huriam HKBP. Ade Tuhan de bata nang disakap malam nada do dana di pos pelayanan Arko di hari Sabtu 5 November 2022. Asiro hamali Tuhan de bata patulus jala totong ma Tuhan patupah ima kuasom nabedi sesau ma Tuhan disakap nami adong Tuhan lahan pos permingguan di Arko komanohan na patulus soning. Nangali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, bono nami di bagasa tanya nami aka program-program ni huriam. Terlumobi Tuhan ruas ni huriam dari bagasan parsahiton. Nyonya Sirait Boru Simajuntak, Nathan Saragi, Jirel Hutahayam, Nyonya Sintua Sialu Boru Sidabutar, Nyonya Tambunan Boru Sipahutar Asimajuntak Mesyahan Asimaroham Ale Tuhan de Batang. Mari kita tangga munabadi Tuhan homana mangalikun hamalumam. Nanga karus ni huriam namar ulang tahun Tuhan di bagasa mingguan ulang tahun pernikahan ulang tahun kelahiran homa Tuhan nama masu-masu anggia tahun na sida mamilang-milangnya kapasu-pansu naung nilihumim. Nanga karus ni huriam pe Tuhan nama siol dihagabion. Nama siol nang dia kapangka do jamatan. Nama siol nang dia kaperkarejuan. Saluhu na Tuhan. Tangam nabadi manama sumasuduk na mga liuni nang dia kasihol ni rokap na sidang. Ali Tuhan debata nang buno nami di bagas tayang nami bangso nami o Tuhan. Dohot akapamareta nami mamuka siap presiden satu RT pasu-pasu Tuhan mabuana kahadameon di tengah-tengah ni bangso nami om. Urasi mahami sedusa nami nagudangi Tuhan debata asa badia hami dia dopamu. O manapasi kopos saluna tangiang do elit namion saya sao masaka do lo meluham. Amen. Mari demehita laos tapasaha mapiliatta. Rahasia debataku
koma pelian atau apung martang yang mahitam. Ale di bata amanami na di bano gijang. Hodo harwan ni salukut sile kulle unading gando na sulibasa na maliutus. Upasa tay masian nasa na limtampilan nami tuom. Se jalo me gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu me jara moti asa hupat se kami pilihanon. Pati bunuh jauh mitong-tongan di uriam do di portibion. Bukai marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni siliw-liw itu kami. Asalam gigi hamadok mau lihat itu om. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bano gijang, say pinarabadia makuarm, say romaharajom, say sao malomo ni roham do tong sundu bano gijang, lehom matuham sa ngulun siya pari, say sama dosa nami songopane sanami, di dosa dengan nama dosa tu kami, unak kami tegitu pangucunan, palu amahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahum. Di sodakut Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaum. Di dopakut Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur kum madamena tuto di munabi. Di hamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Hami parhubas di bagasan uduk dohet serek ni rohama dok tu hita saluna. Selamat hari Minggu mari hita saluna. Horas mari hita. Horas.